Jalangkote se-Kota Madya Batam, boi tarlaksana denggan di bagasan sadari on. Alani i tama do hita mandok mauliate tu Tuhan i di saluhut denggan ni basana, tarlumobi pasupasuna boi hita bongot tu taon 2020. Di hamuna saluhutna na hinaholongan, sebelum tamulai acara ibadahta, asa jumolo ma hita martangiang di tempatta, di rohanta ganup, martangiang ma hita. Amen. Marhite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Alai angka na marhaposan tu Jahowa maruli hagogoon mardapotdapot. Gabe mangulali laho manaek. Marlojongi nasida ndang olo loja, mardalani nasida ndang olo mandate. Ale Tuhan Debata sitompa langit dohot tano on, di ari sadari on tama do hami mandok mauliate tu jolom, na tongtong manarihon ngolunami. Didongani Ho do hami mandalani taon na salpu i ma taon 2019, jala diloas Ho do hami mambongoti taon na imbaru on, i ma taon 2020. Ho do hangoluan dohot las ni roha di hami punguan Pura Jalangkote se-Kota Batam. Ale Tuhan Debata, sai Ho do na tongtong hupangasahon hami di taon na imbaru on. Ale Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Debata, hupasahat hami ma ngolunami di tano on, asa Ho ma nampuna hami, Tondimi ma na tongtong mangiringiring jala mangarajai hami, asa mangolu hami hombar tu lomo ni roham. Ai tangkas do huboto hami, ndang margogo hami mandalani ngolunami on, molo so Ho do na mandongani hami. Alani i, mangido hami, asa Ho ma nampuna hami, jala sai asi ma roham di hami. Sai ajari jala patau ma hami marpangunsandean tu Ho, asa tau jala margogo hami mandalani ariarinami di taon 2020. Asa taruli hami di angka na uli na denggan na naeng sipasahatonmu tu hami. Marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma hita saluhutna. Debata, legionta annon, i ma sian Pilippi 4 ayat 4 sahat tu ayat 6, tajaha ma secara responsorial. Marlas ni roha ma hamu tongtong di bagasan Tuhan i, huulahi mandok marlas ni roha ma hamu. Pabotohon hamu ma hata saronmuna tu saluhut halak, donok do Tuhan i. Unang holsoan hamu agia aha, alai sandok pabotohon hamu ma tu Debata pangidoanmuna marhitehite tangiang dohot elekelek mardongan mauliate. I ma sahatna, martangiang ma hita. Martua ma na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Amen. Marende hita. Segala puji dan syukur, hormat, kemuliaan, itulah yang mau kami naikkan di hari Minggu yang indah ini, Bapa. Ada di Kota Batam, sungguh merasakan, sungguh melihat bagaimana penyertaan Tuhan dalam kehidupan kami pribadi lepas pribadi. Lampau tahun 2019, semua kami Punguan Pura Jala Boti, Tuhan berkati pribadi lepas pribadi. Dan pada kesempatan pagi hari ini, mengawali tahun ini, tahun 2020, tahun yang telah Tuhan sediakan bagi kami. Biarlah juga Bapa, melalui acara hari ini, semua anggota Punguan Pura Jala Boti boleh menyambut tahun ini di dalam sukacita. Kami berdoa khususnya untuk acara ini. Biarlah juga Bapa, acara yang telah kami rencanakan ini dan pada kesempatan pagi hari ini kami lakukan, di antara kami, Punguan Pura Jala Boti, keturunan dari ompung kami terdahulu. Kami yakin dan percaya, ya Bapa, Engkau menyatukan kami di dalam punguan ini, di dalam ikatan kasih yang daripada Kristus, kami semakin dapat mengasihi. Berdomisili di Kota Batam, kami berdoa untuk mereka. Biarlah juga penyertaan, kasih, anugerah, berkat daripada Tuhan berkelimpahan bagi kehidupan mereka. Lagi akan menaburkan firman kebenaran, firman yang memberikan kami sukacita. Jika firman itu menegur kami, biarlah kami sediakan hati kami untuk ditegur. Jika firman itu menguatkan, biarlah itu membuat kami semakin kuat. Berkati hamba-Mu ini di dalam pelayanan firman hari ini. Berkati juga beliau di dalam menggembalakan gereja yang Tuhan percayakan. Untuk Kota Batam, kota di mana kami berdiam, kota di mana kami melakukan setiap usaha dan pekerjaan kami. Biarlah juga Tuhan berkati kota ini, berkati usaha, berkati para investor yang datang ke kota ini, sehingga kami Punguan Pura Jala Boti boleh menikmati setiap pembangunan berkat Tuhan melalui usaha dan pekerjaan, melalui para investor yang datang ke Kota Batam ini. Dan Kristus kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Ala bona taon do, selamat tahun baru ma di hita. Pinuji ma Tuhan i na mangalehon partingkian na mansai arga on di hita. Boi do bolus taon 2019. Bongot hita sabulan tolu minggu tu 2020 on. Hita saluhutna angka damang dainang, hita pinompar ni Ompunta Raja Laguti, na marlas ni roha sadari on. Hata ni Debata na gabe ojahan di las ni rohanta di bona taon sadari on, hombar tu naung pinontuhon ni panitia, i ma naung adong di spanduk on. Epesus 4 ayat 3. Ala adong do tarsurat dison, rap ma jo hita manjahana di spanduk on. Dua, tolu. Taringgashon hamu ma mangaradoti hasadaon ni Tondi di na domu ni dame. Di bahasa Indonesia didok, dan berusahalah memelihara kesatuan roh oleh ikatan damai sejahtera. I ma sahat ni turpuk i. Hasadaon. Ndang sada. Dibeda do sada dohot sada. Molo sada, memang sada do hadirionna. Dia tunggal. Alai molo sada, jamak. Ndang adong parsoalan dison. Ala memang sada do. Lagi-lagi tunggal, nggak ada masalah di sana. Alai molo sada, jamak, lebih dari satu, dimungkinkan adong hamaol. Tusi do hita nuaeng. Amang inang, hita saluhutna, sude do manghalomohon hasadaon. Jala yakin do au nanggo sada sian hita on, na pungu nuaeng dison, ndang lomo rohanta gabe terpecah-pecah. Ndang lomo rohanta marbolan-bolan. Halomohon pemecahan, alai ndang tujuanna laho pahebakhon, alai pemecahan holan alani konflik. Nga ringkot siparesoon hajolmaon i. Sada. Itu menjadi impian bagi setiap pribadi. Mau dia seorang pemimpin, mau dia seorang masyarakat biasa, mau dia seorang yang dipimpin, sude do manghalomohon hasadaon. Damang dainang na hinaholongan, nang pe sude manghalomohon hasadaon i, bereng hita ma. Ternyata hasadaon ndang robot i. Satu, terikat dalam kasih, ndang mandekdek i sian langit boti. Ndang ro ibana songon i dengan sendirinya. Ndang. Dan walaupun setiap pribadi, walaupun setiap orang mengimpikan, menginginkan kesatuan, ternyata tidak jarang kesatuan itu seperti barang langka. Manang sada hal na mansai maol dapot di tonga ni ngolu. Jotjot do laho mangalului hasadaon pe, ingkon marungkil jolma. Asa jumpang hasadaon angka damang dainang, on do na naeng paingothon ni turpuk on di hita nuaeng, di hita pomparan ni ompunta Raja Laguboti. Taidentifikasi ma jolo kalimat on. Haringgashon hamu ma mangaradoti hasadaon ni tondi pinadomu ni dame. Molo di bahasa Indonesia, berusahalah. Berarti na naeng sidohononna, ala ingkon siharinggashonon do, ala memang ingkon siusahahonon do, ndang boi da. Siapapun dia, Mau orang yang memimpin, mau orang yang dipimpin, harus sama-sama mengusahakan, harus sama-sama mengerjakan, harus sama-sama mangkaringgathon, asa dapot nangkin i impian bersama i hasadaon. Saonari molo nga terlanjur korslet manang infeksi, pinjam aja istilah infeksi. Ndang sehat be hubunganku dohot hamu. Hubungan ni na sada dohot na sada. Aha ma na boi baen? Pulihkan itu. On do naeng dohonon hata ni Debata. Ndang na mandok angka amang inang, boasa dianggap panitia on na hurang sada do hita pomparan ni Ompu Raja Oloan Boti, kayaknya enggak. Ndang hira alasan ni panitia i. Alai tujuanna naeng semakin mengikat. Molo anggo angka dinamika-dinamika na otik-otik, mungkin ada songon na miskomunikasi, manusiawi, wajar. Alai naeng paingothononna hita, asa jumpang hasadaon i, adong na ingkon siparesoonta. Paling tidak, turpuk on paingothon hita sadari on, opat naeng dohononna. Molo nunga terlanjur nangkin, molo nunga terlanjur sali nai, molo nunga terlanjur infeksi, manang ndang sehat be hubunganku dohot na asing, hubunganta hita sama hita, ditawarhon turpuk on ma di hita di bagasan sadari on, adong opat. Siapapun orangnya harus bersedia untuk terhubung dengan Tuhan. Ala memang ingkon angkuanta do, ndang mungkin sude mangkalomohon hita. Ndang mungkin. Ruas manang jemaat na hubobasi do, ndang yakin au sude mangkalomohon au. Ndang yakin au disi. Alani aha? Adong do hagaleonku. Adong do hahuranganku. Sedangkan Jesus naung sempurna i, ndang sude mangkalomohon. Kenyataanna kan, sahat tu tingki on. Itu satu. Kenyataan yang kedua, ndang mungkin sude mangkalomohon hita, ndang mungkin sude mangkalomohon au, ndang mungkin sude mangkalomohon hamu. Alana, halak an pe, orang lain juga memiliki kelemahan yang sama, menerima keberadaan kita. Gitu toh. Ketidaksiapan menerima keberadaan kita itu akan menjadi bibit ketidaksukaan dan pada akhirnya membawa hubungan menjadi tidak sehat. Ndang sepihak na ingkon siparesoon. Ndang holan au, ndang holan hamu, hita. Jadi nuaeng mau dibedah dulu. Molo nga terlanjur korslet hubunganku dohot donganku, lalu apa yang harus saya perbuat dan apa yang harus saudara saya perbuat? I do naeng dohonon ni turpuk on. Asa jumpang nangkin hasadaon. Unang lalap infeksi hubungan na saleleng on, gabe ujungna naung meradang, terakhir membawa hal yang tidak baik. Nangkin na parjolo didok, mari bersedia terhubung dengan Tuhan. Kesediaan terhubung dengan Tuhan naeng dohononna on ma. Molo nunga jonok au tu Tuhan i, tontu na tinonahon ni Tuhan i, apa yang Tuhan mau, apa yang Tuhan katakan bagi saya, kita akan berpikir Tuhan juga mengatakan hal yang sama bagi orang lain. Mengasihi saya, tentu Tuhan juga mengasihi orang lain yang tidak menerima kita sekalipun. Bahkan orang yang membenci kita sekalipun, Tuhan pasti melakukan hal yang sama. Dengan demikian, jika kita merasa sudah terhubung dengan Tuhan dan mengingat Tuhan juga sudah terhubung dengan dia oleh karena berkat-Nya, dao ma pangalaho na nidokna manguhumi. Maka akan terhindar kebiasaan menghakimi. Maka akan terhindar kebiasaan begitu cepatnya mengambil keputusan dan opini kepada seseorang dengan kelemahannya. Adong ma na nidokna molo di hita Batak, mandokkon roha. Molo di au di posisina i, boi ma. Ba baen tahe. Ndang ni tiala. Sugari au ra songon i. Tak na songon i do baenonku, ninna. Ima mandokkon roha. Mandokkon roha na dimaksudna ndang na gabe manolopi hagaleon i, tapi melihat kondisinya memang seperti itu. Molo memang hagaleon pe, ya apa boleh buat, hagaleon. Molo memang kelebihan pe, apa boleh buat, memang kelebihan yang harus dihormati. Molo hagaleon pe, ndang gabe terlanjur hita ingkon dohot manguhumi. Ala memang pemakluman kondisi ni ibana i adong do i di au. Kondisi na di au i adong do tong di ibana. Ima na parjolo. Na paduahon, orang yang sudah hubungannya terinfeksi terhadap saudaranya atau orang lain, ada baiknya dia harus memahami dirinya sendiri dan juga memahami orang lain. Adong dua. Ingkon antusanku ma diringku sandiri, antusanku ma nang hamu. Hamu pe antusanmu ma dirimuna, baru antusanmuna ma au. Jadi kita bukan hanya mengerti dengan diri kita sendiri, harus juga mengerti dengan orang lain. Molo holan hita do naeng taantusi, orientasina holan dirinta do. Tergiring memang gabe ego. Antusi dirinta, kita harus mengerti dengan diri kita sendiri, kita juga mengerti dengan diri orang lain. Seimbang ma. Adong dua istilah naeng membedahon on. Kadangkala mambahen ndang sehat hubungan ni hita sama hita. Na parjolo, adong dua golongan ni jolma di tonga ni hubungan nangkin mengerti dengan diri sendiri dan mengerti dengan diri orang lain. Ada golongan yang disebut dengan golongan ekstrovert. Molo halak na ekstrovert, songon on ma angka amang inang. Halak na ekstrovert on, na lomoan roha ni on mengkritik. Alai kritikanna, koreksina, holan tu halak boto. Sada. Orang yang ekstrovert ini sangat suka menyerang orang di depan umum. Ndang pola jagaon ni on perasaan ni donganna. Main hantam, main hajar di depan umum. Sangap ni donganna ndang pola jagaon ni on. Irapot pe on, pintor dimainhon do. Bahkan mungkin akan keluar kata-kata yang ia tidak pikirkan, sudah tidak menghargai orang lain. Ndang pola masalah di ibana i. Ima na ekstrovert. Jala halak na ekstrovert, renges domodomo on, age pe nga ibaen parsoalan. Dia akan lelap tidur tanpa ada masalah, padahal dia sudah melakukan sesuatu yang tidak menyenangkan orang lain, bahkan menyakiti orang lain dengan kata-kata dan perbuatannya. Ndang masalah di ibana i. Ima na ekstrovert. Tapi ada golongan kedua, introvert. Nah, ini ekstro, saonari intro. Halak na introvert, ima halak na ura-ura manangkup informasi, jala dihilala i tu ibana. Nah, sarupa ma dohot halak na ura-ura tersinggung. Sasintongna statement, hata na nidok ni halak i, manang hata na nidok ni sasahalak, sasintongna ndang tujuanna tu ibana, alai mungkin adong kemiripan na nidokna i, hona otik tu ibana, alai tor di ibana ma, makan. Pandita on asal marjamita, on na manusuki torus. Tu au do pasti na nidokna i. I do umbahen na malas au partangiangan dohot parmingguon. Songon i ma torus hata ni pandita on, ninna. Alai anggo na sai holan disi. Dengan kebiasaannya introvert itu, dia tidak berani mengatakan, dia tidak berani mengucapkan, alai dipompomi torus, dipompomi. Disimpan ibana torus di bagasan rohana. Dia tidak mau memberikan solusi dan tidak mau berbagi dengan orang lain. Dia membangun opini sendiri, ujungna marsahit sandiri ma ibana. Bereng hita ma, na dua kondisi, nangkin ekstrovert, dia main hantam, main hajar terus, dia mengeluarkan apa yang dia keluarkan, ro ma na introvert, ditangkup, dipeop, jala dipompomi. Pada akhirnya dia akan meledak sendiri nanti, marsahit sandiri ma Ai nga ndang tolap be on dohot on mangalului solusi disimpan-simpan. Dah, inna. Ndang boi be modom, naek ma tensi, ra. Tipikal ni halak na introvert do na hura-hura stroke. Bisa saja. Firman Tuhan mau katakan, pahami diri. Mari kita pahami diri kita. Saonnari di dia ma hita? Apakah saya ini tipikal orang yang ekstrovert? Adong tong. Atau sebaliknya, apakah saya ini tipikal orang yang introvert? Molo ekstrovert do au tong, asal baku hantam mandok sidohononku, lomo-lomongku, antan, i do tong. Harus semuanya sama-sama mengkoreksi diri. Antan. Jaga perasaan ni halak. Boha do ansugari dibaen tu ho songon i? Boha do pangkilalaan? Kos sahat do tu sipamingkirion. Molo halak na introvert to, ya udah, nggak usah lebay deh, nah kan. Molo didok pe songon i, ndang na tu ho i. Ho kadang alay do songon i, pan na ho so kan, lebay, nah. Dok so tu ibana, bah, sai jauhon tu ibana. Tamba ma sahitna. Harus semua sama-sama mengkoreksi diri, pahami diri. Jika kita memang masuk kategori introvert, ekstrovert, perbaiki dan atur sehingga hubungan bisa terjadi. Tole ma. Molo donganta i tipikalna ekstrovert, ai toe ma. I do ulaula ni, ninta nama kan. Anggo Pandita Pangaribuan on, si Tuluk Mata ni Horbo mandok hata, toe ma, ndang dia roha ni annon. Ada pemakluman. Hape memang hura-hura do tersinggung i. Hati-hati hita mangkatai. Ninna, ada pemakluman. Terjadi i molo nunga adong kontak komunikasi. Alai molo baru-baru marsitandaan dope, adong na mambaen susah. Ketika sudah saling mengerti, kita tipikal orang yang bagaimana, ekstrovert atau introvert tadi, boi ma hita sama-sama merubah diri, rap ma mardalan, mencocokkan diri, sehingga hubungan kembali membaik. kebaktian on annon, dung sidung pasupasu, rap ma hita mangendehon amen, amen, amen. Tapasada ma rohanta, rap ma hita mangidohon di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami, Sai didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma hamu saluhutna. Amen. Syalom. Ala hona taon tu tuturan tu sonari amang pendeta. Berarti tahun baru. Selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta. Jadi sian hami panitia sektor Sikobang. Jadi hami ma nang na mewakili sian on. Mandok mauliate tu hamuna saluhutna. Na huhormati hami amang pendeta Pangaribuan dohot keluarga. Na huhormati hami saluhutna BPH, ima amang penasehat. Molo so hugoari hami sada-sada nuaeng. Na huhormati hami dohot di ketua BPH pusat dohot keluarga. Na huparsangapi hami saluhutna ketua BPH sektor sian na 11 sektor di punguanta, Punguan Toraja Langgoti se-Kota Batam. Toho ma i tutu sian mulai na Natal na taon 2019, hami ma na sebagai panitia, panitia Natal, sa panitia pesta bona taon, apala di bagasan partingkian on. Jadi di hamuna amanami, inanami saluhutna na huparsangapi hami di punguanta Toraja Langgoti, mungkin godang do na hurang lobi sian hami panitia tu hamu penyambutan nami, songon i pe di angka di acara di bagasan na sataon on, mulai taon 2019 sahat taon 2020, apala di bagasan tingki na bona taon-taon. Sektor Sikobang songon dia pangurupion na dilehon hamu, rohamu dohot tingkimu laho mangurupi hami panitia di manifestanta apala di bagasan tingki on. Jala tangkas do tutu binoto di anggota di punguanta, di ma naung pasahathon donatur. Nah, proposal na ipadalan nami, boi tarpatupa on, tabereng do nuaeng son, nga balga-balga i son dohot na tangkit rau. On partisipasi do donatur na dipapungu ni panitia sian hita saluhutna punguan Toraja Langgoti sektor se-Kota Batam. Hami sian panitia mandokkon mauliate godang tu hamuna amanami na pasahathon donatur, i ma tu punguanta, tu hami panitia, boi tarpatupa sonari punguan bona taon di tanggal 16 on. sada na pasahathon donatur tu hita punguanta Pura Jalan Boti di kota Taos sadari on i ma Pak Royan Hutapea manang Bapak Samuel. Mauliate ma di nasida. Pak Nelson Hutapea na marboru Manurung, mauliate ma tong di nasida, tong pasahathon donatur tu punguanta. Bapak N Hutapea boru Sibarani sian Batu Aji, mauliate ma tong di nasida. Bapak Della Hutapea boru Gultom, mauliate ma dipasahat hami panitia tu nasida. Dohot di abang nami, sekarang abang penasehat, abang Paneat. Anakku boto goarmu abang, santabi, Pak, santabi, boru Paneat gelarmu ate. On tu marselas-selas perbulan rohangku sian na jolo. Baru di kedentu, si Tendi, anakku boto roha imana sadari on. Si Tendi Hutapea. Mauliate ma tong di nasida. Hutapea boru Sitompul, markapling baru. Dohot di Darwis Siagian. Mungkin hita pola tanda pola borang hita mananda on. Kebetulan anggota lama do kan, stok baru kan, kita kebetulan sadari on ndang boi roha imana tuson. Baru donatur sian Tanjung Muncang. Tarsurat goarna manang na ise donatur goarna on, Tanjung Muncang on. Baru sian amanta Samuel Pangaribuan. Naposo dope on, amanta on, si Samuel on. Ndang boto manang na roha imana son, na gogo, ndang adong memang roha imana son. I ma na pasahathon donatur tu hita di punguanta, i ma di mauliatehonta pada bagasan tingki on. Mauliate ma sian hami panitia ma pasahathon tu nasida. Horas ma di hita pomparan Puraja Laguboti se-Kota Batam, boru, bere dohot ibebere, suang songon i angka naposona. Jadi, na parjolo sahali mandok mauliate ma hita tu Tuhanta i, ala dilehon do di hita ari na uli, ari na denggan sadari on, boi hita marpungu, palashon roha, i ma na dipatupa ni panitianta bona taon tanggal 16 Februari 2020. Jadi, na huhormati hami panitia pesta bona taon, hami sian BPH Pusat, sekretaris, bendahara, dohot penasehat. Mandok mauliate ma di hamu di halojaonmuna i. Dilehon hamu tingki gogo dohot rohamuna. Jadi, mauliate do tutu dohonon nami tu anggota Puraja Laguboti na adong di bagas di gedung on. Mungkin selama hami mangaramoti punguanta on, godang do na hurang pambahenan nami di sude i. Hami minta maaf ma di hamu angka anggota nami, anggota ni punguanta Puraja Laguboti. Mungkin adong do annon na naeng sipatahon ni sekretaris bendahara taringot tu angka program-programta na so terkabul dope. Jadi, horas ma di hita saluhutna. Botima. Jadi, di hamu hulahula nami, ala adong dope angka kursi na kosong di jolo, masuk ma hamu amang, di jolo ma hita saluhutna, ala adong dope angka kursi na kosong. Di hamu amang. Jadi, tauduti ma di hita, tarlumobi hita na marpariban, boru, bere, ibebere, na ro sian angka sektor na asing, suang songon i nang di hamu hulahula nami, ala hita do, sian hita do laho tu hita, di na laho patupahon ulaonta on, ninna roha nami, ba hupasahat hami ma songon lelang na pinadar, marsoara ma hita, Lelang na pinadar satu ekor ayam, timbangan 1 kilo lebih, hargana 300.000. Boan hamu tuson. Hatahon hamu angka hulahula i. Amang Hutapea, boru Tambun, sektor RSS, pasahat hamu na pinadar sada na margotang. Ihuthon hamu. Jadi na mandaftar lelang na sian sektor holan Batam Kota do na adong. Tu sektor Tiban. Tiban Kampung, Tiban Kampung dua na pinadar, Tiban Kampung. Dua na pinadar, dua buah. Adong dope sektor na asing. Jadi na rohangku asa humatop, ala ro pellangku do sude tiga-tiga nami on. Jadi sian hita do, laho tu hita sogot. Na pangidoan nami sian panitia, sude sektor, ketua sektor, ibaris ma sada be. Ketua sektor, ibaris ma na pinadar sada be. Pos do roha i, balga-balga do roha i, baruangna. Sude ketua sektor, pasahat ma sada be na pinadar i. Pinadar, ayam na pinadar, 300.000 satu paket. 150.000 satu paket. Di hita anggota ni punguan, amang inang, ala sian hita do laho tu hita ulaonta on. Jala hita do manumpahi ulaonta on. Lelang na pinadar 300.000, ise do? Sian sektor Bengkong. Na pinadar i do ketuana. Sektor Bengkong, sektor lima. Sektor Piayu. 21 halak on, 21 KK halak on mangguda. Tu hita sektor Piayu. Nangkin Batam Kota pasahat lima. Nunga. Sektor Piayu. Sektor Piayu. Ayo, nak kita keluar. Ni on ma sude ketua sektor ni jolo, pasahat hamu ma sada be tu halak ketua. Tapahatop alana nga tong gora-gora angka hula-hula i, nga dapot tingkina. Batu Aji, Tembesi, jala jumpang, Tanjung Uncang, jamna nga malele. Tanjung Piayu, Dapur Tua Boras, onom, onom. Hah? Alai huhut tulisi hamu jo, huhut tulisi. An boru Pangaribuan, pasahat tu nasida ikan mas. Tarutung, na mangkatai ho. Tarutung, jadi lampu. Asa martangiang sipanganon hita. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Jahowa Debatanami, di saluhut asi ni roham mangaramoti ngolunami, tarlumobi punguannami on Puraja Laguboti ale Tuhan. Marpesta bona taon, sudena i ale Tuhan, mangkalashon denggan ni basami. Jala nunga saor hami marhite hatami, nang songon i ende puji-pujiannami, nang di tangiang pangidoannami tu Ho ale Tuhan. Ho ma na mangaramoti saluhutna i ale Tuhan, pasaut ma tangiangnami hombar tu lomo ni roham. Nang songon i di ulaonnami sadari on ale Tuhan, tu Ho do pasahatonnami, Ho ma na mangaramoti saluhut ale Tuhan. Asa boi hami marlas ni roha mangkalashon saluhut pasu-pasumi. Marhite i ale Tuhan sadari on dipatupa panitia pesta bona taon, Sektor Sigopang on, i ma di Sikodia Batam, ale Tuhan, sipanganon dohot siinumon. Jumolo pasupasu ma on ale Tuhan, gabe gugu na imbaru di angka na mangula siulaonnami hami ale Tuhan, tarlumobi na mangulahon hombar tu lomo ni roham. Asi ma goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus mangido hami tu Ho, mauliate ma di Ho. Amen. Mardalan ma sipanganon. Tu hita saluhutna, molo angka na di jolo on, boi ma dipisah indahan dohot juhutna dohot sayurna, tu angka na tuatua i hulahulanta, na marmeja, na marmeja, bege hamu parhobas i do. Molo na di jolo on, pisah ma sayurna dohot ikanna tu angka hulahulanta on. Padalan hamu ma. Jadi suang songon i ma nang di hita na marpariban. Masa markota di kedua, di BPH, masa markota. Ris baen hita. Ris, ris. Molo adong na jambar on, boi do dihusiphon tu parhobas, unang sai gora-gora, marhusip ro hamu tu panitia, boi do diladeni. Ris baen hamu sipanganonta i. Huhut mardalan sok, asa ruput, asa denggan, sok nai mardalan. Disi do angka penasihat i. Boi do disungkun tu panitia pesta. Marsikupang, rade do dipatupa. Huhut mardalan sok. Ris baen hamu. Ris baen hamu. Hupasahat hami ma lelang minuman Palpi 5P tu Batam Kota. Baik, ini. Amang Pangaribuan. Tor ditulisi. Eta ma. Ro ma hita mardalan. Pasahat hamu buha tu ketua umum. Tulishon hamu na ate. I do kan? Hamu do. Satu case 500. Ndang pola kurang-kurang. 500 sa-case. Boha di hamu parsektor Tanjung Piayu, Bengkong, Batam Kota. Batam Kota. Dua, sada. Sada. Kasben, kasben. Batam Kota. Molo ABC 800. Molo ABC 800. ABC ma inna. Rohang, ndang olo kalah, selalu menang. Ai mar-Batam Kota on, umbahen na ganteng-ganteng i, tor las rohang. Nah, Batam Kota, melero, melero. Kata umi ni. Tu penasihat on, kamu aja temu. Di luar, di luar. Mana lelang? Di luar. Pasahat hamu na jo Palpi tu angka parjodo tolu. Tiga pek Palpi. Bang, nomor tiga-tiga kita. Makana itu di sini. Sitorus. Urusan na kakak. 100.000 songon partambaruan di hita angka na dongan sakursi. Tarsompat be ro lae di jabu martambaru, baen i do. Marhite-hite Palpi. Enak. Molo tung so adong do annon kandidat na boi tapillit di tingki on, nasida pe ndang paluaon na ndang pasombuonna gabe so maruluan punguanta on. Nang di hamu perwakilan ma ate. Pinangido ma sian hamu ketua-ketua sektor, asa ro ma hamu tu jolo on, asa tangkas disungkun hami, hamu ma perwakilan ni punguan Pura Jala Boti naung di Pulo Batam on. Ro ma hamu amang tu jolo on. Sian Bengkong, Batam Kota, RSS, Batu Aji Lama, Batu Aji Baru, Barelang, Tanjung Uncang, Dapur Dua Bolas. Adong ma dison na perwakilan ni anggota punguanta. Raja Laguboti, boru, bere dohot ibebere. Nuaeng tangkas ma isungkun hami, hamu ma periode, molo masa sian pinggir ate, boha di hamuna sian Tanjung Uncang? Kandidat baenonta sian hamu sian tongatonga punguan na adong Tanjung Uncang na gabe ketua se-Batam. Jadi molo didok hamu ndang adong, na rade ma rohanta nasida tong jadi ketua. Sian Piayu. Mauliate. Jadi di sian Piayu, ahu sidohonon nami saotik. Alana tuan sada hita tutu marrapot di tongatonga ni rapatta. Memang iutarahon ketuanta do on. Ketua umumta iutarahon do on, asa adong priorisasi. Alani, alana so pe mangarade, so hami sektor Tanjung Piayu, menurut roha nami, ba, ilanjut ma jo ro ketua i, boti ma. Lanjut ma jo saperiode namu. Nang songon i sian Daur Bolas. Asa dapotan ma hami tong. Molo di hami sian Daur Bolas, songon i do na pas. Periode, ini tu selanjutnya. Mauliate ma, berarti pos ni rohamuna i do di ketuanta i. Ba, sian Bantaji Baru. Jadi molo sian hami sektor Kampung Baru, hira-hira ndang adong dope gabe boi kandidat, jadi pangidoan nami ba lanjut masuk. Sian Tembesi. Mauliate ma, molo sian sektor Tembesi, ala lomo dope roha ni sektor Tembesi, lanjut ma. Sian RSS. Jadi mauliate ma di jolo. Molo songon sian hami sektor RSS, tetap ma songon na nidok nangkin, lanjut ma. Nomor na loja abang ate, tetap ma diberkati Tuhan. Batam Center. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate di punguanta. Molo sian hami sian Batam Kota, ala kebetulan BPH nuaeng on sian Batam Kota do. Jadi sada kebanggaan tersendiri do di hami sian Batam Kota. Sebenarna nian nga dua periode, molo didok roha nian ba marganti ma jo. Alai ndang mungkin be sian Batam Kota muse. Sian angka sektor na asing nama. Jadi songon na didok hami nangkin sada kebanggaan tersendiri di Batam Kota. Ba sian hami be, sitolu pinauli na denggan ma, lanjut ma jo nasida. Gabe, gabe. Siskupang. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Jadi selama periode na 2 taon on, tung mansai denggan do hubereng kepemimpinan ni ketuanta. Jadi kebetulan muse sian sektor Siskupang ndang adong dope na gabe calon ketua umum. Jadi pangidoan nami lanjut ma. Na uli. Sian Batu Aji Lama. Na uli gabe jala horas. Hami, na ketua umum penasihat nami, molo sian hami ndang adong dope, ba, partubu ma ketua i, dohot sekretaris dohot bendahara. Lam maju nama punguanta Raja Laguboti di Pulo Batam. Mauliate ma. Gabe, sian Tiba Kampung. Ba tung ma i, tandok ma tandok. Ia, pos roha di adong disi. Nga opat, dua periode te. Dua periode. Mauliate ma, dipasupasu Tuhan ma abang na mangulahon punguanta on. Dos rohanta di ketua-ketua sektor. Molo adong informasi sian ketua umum, pintor rade hita mangadopi. Oke? Siap. Oke. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, molo sian hami sektor Bengkong, tetap ma jo dilanjutkan. Jadi, Pak. Sekretaris dohot bendahara, tangkas do dibege hamu, ndang na sala didokkon hami. Jala dipahatutu nasida do kinerjamuna. Molo songon hubege nangkin alasan nasida, ba molo boi nian nang ba 10 taon nai. Tadi do bereng i. Ahu mandokkon na so adong dope kandidat nasida kan. Jadi alani manjangkon, manetaphon, manang manorushon kepengurusan ketua umum se-Pulo Batam, ba i jangkon hamu ma i, asa totop ulaon hamu jala musengan songon di hatanta pe nang di programmuna pe nang, sai songon di ambat-ambat hamu do nang i padalan hamu. Jadi adong do hubereng on songon politik. Asa tarpillit ahu muse, alai alani do. Pos do rohangku da di taon na ro. Program na dung ihatahonmuna i mardalan ma i. Songon naung idalani hamu tu Tanjung Pinang na laho pasadaon Raja Laguboti se-Kepulauan Riau. Anggiat ma di taon on terrealisasi ate, boha, amang? Jadi nang songon i di tonga-tonga ni Punguanta na di Pulo Batam, godang do nang programna, anggiat ma tutu di taon on manat-manat padalan hamu, asa boi satu persatu terlaksana songon naung tahatahon. Mauliate ma, nang songon i pinasahat ma tu abang muse, hujangkon. Taringot tu periode manang pergantian ketua. Jadi, ala tetap do ketua umum na lewat tetap gabe ketua umum. I sada sihamauliateonta i. Sude ma hita martamiang tu ketua umum, kita dukunglah dia biar dia kuat. Alai pos do rohanami. Molo hubereng hami ketua umum sangat cukup baik. Jadi di ho ketua umum, mauliate godang. Jadi hupasahat hami ma tu hamu muse, boti mauliate. Mauliate ma tutu tapasahat tu Tuhanta i. Ala dilehon do di hita hahipason di bagasan sadari on, i ma na marpesta punguanta Puraja Laguboti, boru, bere dohot ibere, hampir se-Kepri nama on. Alana ro do angka dongan tubunta dohot borunta sian Tanjung Pinang. Jadi di hamu angka pengurus, ketua-ketua sektor, mandok mauliate do hami sian BPWH Pusat, dilehon hamu di hami muse kepercayaan na laho mandalanhon, mangurus, mambalgahon punguanta on. Di hamu hami ndang boi punguanta songon on. Alai sude kerjasamanta do sude on. Di sude di angka dilehon hamu rohamuna, tingkimuna dohot pingkiranmuna. Sude ndang holan BPH Pusat na berperan dison. Sude do hita dison na berperan. Jadi porlu do tong sungkunonku, sekretaris, bendahara, ate boha, holan salpu annon mulak, ndang olo be au be. Inna muse annon kan, ya salah, salah kau. Jadi dinilai ma jo saotik tu sekretaris, boha do pandapotna. Horas ma di hita saluhutna. Jadi molo songon sian hami sekretaris, molo hudok hami ndang olo, hape ketua umum olo, molo kita kembalikan ke pribadi masing-masing, seolah-olah kita menimbil. Sebenarna tugas kepengurusan itu tidak ada yang gampang atau ringan. Sude do ketua sektor on dison bertanggung jawab tu anggota. Alai boha do anggota i bertanggung jawab do tu ketua? On ma songon di hami. Jadi songon hami sekretaris, molo sian hami, molo ketua umum mandokkon rade, ketua umum, hami pe rade, alai pangidoannami tu sude hita, Punguan Puraja Laguboti adalah satu wadah. Respon harus 100%. Tu ise i? Tu hita. Tarlumobi di ketua-ketua sektor. Barita hupasahat hami, respon hamu ma amang, ndang pribadinami, itu adalah instruksi dari ketua umum. On ma pangidoannami, asa mardalan dengan periode na berikut, songon sian hami sekretaris, mauliate, molo hami, rade ma hami mangurupi ketua umum. Boti ma. Mauliate ma tutu pasahat hami tu hita saluhutna, tarlumobi ma tutu songon na di ro sungkun-sungkun tu hami, ala rap dilantik do hami tong di taon 2016, baru rohanami, kadang adong rohanami ra na gabe manimbil muse sian ketua na baru. Molo tetap dope ketua i, ba hami pe ketua lobi na uli do na denggan ma, boti ma. Syalom, horas ma di hita, mauliate ma. Jadi sonari hubaen hami ma jo pertanggungjawaban laporan keuangan di keuanganta mulai di taon 2000, tanggal 25 Februari sahat tu sadari on. Jadi molo taingot do na tanggal 20 Februari 2018, total ni kassa bertotal ma i 10.542.000. Jadi pemasukan na masuk, molo pemasukan tu adong tu anggaran ni pusat, iuran do, i ma na 1.000 per KK. Jadi di taon 2018 i total ni KK-ta 385 KK, ditamba naposo 25, jadi dapot ma disi pendapatan 4.920.000. Di taon 2019, tamba ma muse KK 481 KK, tamba naposo 30 KK, 30 orang. Jadi pendapatanna 6.112.000. Jadi penerimaan pesta bona taon di taon tanggal 25 Februari 2018, 23.439.500. Jadi total na pemasukan sude dohot na masuk ma i, dohot angka iuran dohot penerimaan di pesta, 45.033.500. Sahat ma hita muse tu pengeluaran. Molo pengeluaran na biasa sian anggaran pusat i, ima molo adong dukacita sian hita anggota. Jadi di taon 2018 sahat tu sadari on, adong do 10 keluarga na berdukacita. Jadi molo sian pusat i 500 ma tusi dipasahat, berarti totalna ma 10 juta, 5 juta. 5 juta ma dukacita. Jadi dukacita, adong muse dukacita i, ima na pamulihon anak, ima na sian pusat anggaranna, na pamuli boru, adong muse 10 keluarga, totalna 3 juta. Jadi angka pengeluaran na lain, huboan ma muse dison, ia ala adong do biasa dipatupa sian BPH, rapat ni pengurus lima hali ma selama 2 taon. Jadi totalna 5 juta 100. Torus muse na patoluhon, ala memang ala rajin do BPH-ta tu dia la kunjungan molo adong angka na aha, jadi dipakaluar do sian kas, alana molo sian kantong ni nasida do, mansai horak do dihilala nasida. Jadi ma adong do songon na rahi, pabunga dohot donatur sian BPH, ima pesta ni naposo, totalna 750.000. Baru ma muse angka fotokopi ma i, adong angka songon na bolong rapat-rapat, 164.000. Jadi na palimahon muse, biaya stempel tujuh buah ditamba buku ADRT 50 buah, totalna 1.260.000. Songon na hudokkon hami nangkin, ala rajin do BPH molo adong angka pesta ni sektor, ia adong do lelang ni BPH pusat dalam rangka pesta taon sektor Batu Aji, sektor Bengkong, sektor Batam Kota, sektor Sikulubang, dohot sektor Tanjung Piayu, totalna 3 juta rupiah. Baru muse pembelian lucky draw, ima di acaranta pada sonari annon adong do lucky draw, dipakaluar ma sian pusat 5 juta. Baru muse pembelian bolang dohot sortali, tamba bordir, 1.395.000. Jadi totalna pengeluaran mulai taon 25 Februari sahat tu sadari on, 33.224.000. Jadi total ma sonari kasta 11.809.000. Mauliate ma. Oh, sada nai nangkin hape kalender, kalender 6.220.000. Songon i ma total ni kasta nangkin hupasahat hami 11.809.500. Mauliate ma sahat tu sadari on. Songon i ma. Tepuk tangan ma jo hita. Amang ni keuanganta. Jadi sahat tu sadari on, Punguan Poraja Laguboti se-Kotamadya Batam manang pusat, adong dope inang saldona. I ma tandana. Di pardalanan ni punguanta on, denggan do nasida marsaor tu ketua-ketua sektor. Alana, di anggaran na masuk tu pusat, i ma iuran na sian sektor do. Ndang adong dipatupa nasida, ndang adong anggota nasida na langsung personel. Dipangido hami tu hita saluhutna BPH sektor, unang ma nian telat mangalehon kontribusi tu pusat setiap bulan manang per 3 bulan.